Tumbuhan herbal ini menyembuhkan penyakit asma, batuk, dan sesak karena gangguan fungsi jantung serta ginjal. Nah teman-teman, herbal ini bernama Legundi atau Gandasari dengan nama ilmiah Vitex trifolia. Seluruh bagian tumbuhan ini dapat dimanfaatkan untuk dijadikan sebagai obat herbal seperti akar, batang, daun, dan buahnya teman-teman. Legundi adalah salah satu herbal yang telah lulus uji klinis sehingga banyak produk obat batuk yang menggunakan bahan baku legundi teman-teman. Manfaat daun legundi sebagai obat batuk telah lama digunakan sebagai obat tradisional. Kandungan senyawa seperti castisin, artemetin, dan leoteolin yang terdapat dalam daun legundi memiliki sifat antitusif dan ekspektoran teman-teman. Nah, senyawa inilah yang membantu mengurangi iritasi pada saluran pernapasan, meredakan batuk, dan membantu dalam mengeluarkan dahak. Selain meredakan batuk, daun legundi juga membantu mengurangi gejala asma teman-teman, bronkitis, dan infeksi saluran pernapasan. Senyawa-senyawa tersebut membantu melonggarkan saluran pernapasan, mengurangi gejala sesak napas, dan meningkatkan fungsi paru-paru. Luar biasa, bukan? Daun dan biji legundi mengandung senyawa fenolik yang dapat membantu menjaga kesehatan jantung, teman-teman. Senyawa-senyawa ini memiliki sifat antioksidan dan antiinflamasi yang membantu melindungi jantung dari kerusakan oksidatif dan peradangan. Mengkonsumsi daun dan biji legundi secara teratur dapat membantu menjaga kesehatan jantung kita dan mengurangi resiko penyakit kardiovaskular. Nah, berikut ini adalah resep dari Banyulangit untuk mengatasi asma, bronkitis, batuk, dan sesak napas akibat gangguan fungsi ginjal dan jantung teman-teman. Siapkan 1 genggam daun legundi dan biji yang sudah kering setengah genggam. Selanjutnya, rimpang jahe dan kunyit sebesar jempol jari tangan teman-teman. Setengah batang serai yang sudah tua, sejumput garam, dan madu murni atau gula batu secukupnya. Proses selanjutnya, cuci bersih semua bahan dan dirajang halus. Rebus ramuan dengan 500 ml air di atas api kecil sampai air surut menjadi 2 gelas. Minumlah ramuan ini pagi dan sore hari. Tambahkan sejumput garam, madu murni, atau gula batu secukupnya. Semoga informasi ini bermanfaat.